Allá, mirá. Lo tenemos a Franquito, tiene en el vaso. Y no voy a dejar de lado a alguien que en este momento está siendo parte integrante, digamos, de nosotros, aunque no estén acá arriba, están acá al costado. Fuerte el aplauso para los sonelistas, para Alejandro, para su equipo, fuerte el aplauso para ellos, que nos están cuidando, y hace que esto salga de esta manera. Gracias, genios, Cumbia para meter otra nueva, Si no lo conocen, se lo presentamos. Están en YouTube, en Facebook, en Instagram, lo tenemos por todos lados. Lo pueden poner en modo historia, lo pueden bailar. Si se aprenden el paso, mejor todavía, porque este viene con coreografía, Sacar a bailar, si te sé que está el marido.